Oedd e'n newyddion cyffroes iawn i glywed bod y tri ma'n dod. Dwi wedi bod yn aros blwyddyn achos mae wedi bod yn cael ei drefnu dros y flwyddyn diwetha yma. Wel, ddim dipyn o dric i gael gafel yn nhw'r llaweithio chi, achos maen nhw gyd yn fusu yn eu gwahanol agweddau o'i gwaith. Mike yn enwedig, wrth gwrs, mas yn Ffrainc. Trial dal nhw'n eisiau ni, cyn bod Jonathan yn mynd mas o'r tyfe. Mae'r plant, wrth gwrs, yn dod i'r ysgol bob dydd, a dyw hwn ddim yn rhywbeth sy'n digwydd bob dydd yn Mancyfelin. Wel, fel mae pob un yn gwybod, y pentre bach hyn wedi troi sawl chwaraewyr i wared ar llewod, a mae Mike Phillips a Jonathan Davies o'r pentre, fel o'n ni yn ei flynyddoedd yn ôl. 1966, 1968 and 1971. Diolch yn fawr, Demi. Ni jyst hanner 100 mlynedd yw fe sydd ar llewod, ond y tri o ni wedi cael yn geni a magu yn y pentre yn Mancyfelin, a ni'n prawd iawn o hynny. Ysgol fach o Mancyfelin, pam ti'n hen awr, ti'n chwarae rygbi i'r ysgol, ac oedd Trevor Evans wedi rhoi fi yn y tîm yn gynnar iawn, ond fi'n falch iawn i bod rhan dechrau chwarae rygbi fan hyn, ac mae llawer o atgofion dda gyda fi. Mae fe'n gret i wneud pethau fel hyn, a mae'r pentre'n dwlu fe hefyd, a ni moyn gweud diolch hefyd, achos maen nhw'n bob tro ni'n dod nôl i Mancyfelin, bobl yn mor gret, na pam ti'n wario Gymru, ti'n cefnogi bobl fan hyn, bobl gret. Falch iawn bod bobl wedi troi mas i langyfarch nhw ac i weithio gyda ni i gyflwyno'r drwsau o'n i wedi bartoi. Ond i'n meddwl bod e'n beth neis bod nhw'n gallu dod i'r ysgol, felly o'n nhw wedi bod yn blant bach. Ac i gael cyfle falle i'r plant i gael cwrdd â nhw a gweld nhw, a felly'n siŵr bod chi wedi gweld bod nhw'n mwynhau yma. Teimlad i bod yn ôl, mae fe'n mor dda i gweld gyd o plant yn rhedeg rownd fel oedd y tri o ni pan o'n i'n fach, a ni wedi cael croeso cynnes iawn, ac fi'n jyst falch iawn i bod yma heddi i gweld y plant gyda smiles ar y gwyneb nhw. O'n i'n cofio, o'n i wedi cico bel lan y to, a o'n i wedi colli'r bel, a mam yn mynd yn grac fi, o'n i jyst yn meddwl amdano hwnna nawr, a jyst pethau bach fel yn dod nôl i fi, a jyst gret i bod nôl mai, fe'n onest, achos fan hyn o'n i wedi dechrau, o'n i'n gwmpo'n gari gyda'r gêm rygbi, so o'n i'n bles iawn i dod nôl yma heddi. Mae sawl un gyda ni fan hyn sy'n hoffi wario rygbi a sy'n wario i tîmau allanol hefyd, felly iddyn nhw oedd e'n rhywbeth falle yn y dyfodol, byddwn ni'n cael ser eraill yma. Ges i llofnod nhw ar pel newydd a fi'n mynd i cadw yn ystafell wely. Michael Phillips, Jonathan Davies a Delmy Thomas. Gret i gwrdd ar tri. Rheinaw arwyr fi ac un dydd hoffwn chwarae i Cymru a'r llewod fel nhw. Wy'n prawd iawn o'r ffaith taw mae'r ysgol dechreuodd y tri o ni i wario rygbi, a mae'n beth mawr i weid bod tri llew wedi dod mas o bentre mor fach a Mancyfelin.